Ya. Yang terakhir. Kemarin kita cuma gimana sih, bos? Pada main-main aja nih. Supaya mo capat jadi, tendang beta seng ada rasa belas kasih dari beta. Kalo mo ancor, ancor. Ya. Ya. Wah, yang emosi. Yang penting pengen kata. Oh, iya nih. Oke. Sama-sama ini mereka punya. Perkenalan. Weh, dingin kau, Mas. Nanti latihan backhand. Ah, perhatikan to. Kenapa? Manis. Eko. Nafsu berhenti sudah ya. Tapi kita belum siap. Biarkan coba ini. Sabar. Sabar ya. Oke. Sabar, sabar. Nanti latihan, boleh mati di sini. Tuh, pasti. Ya. Amai tajam nih. Buka sana. Cepat. Terus. Buka. Nah. Salah. Ih. Awas. Dia mau kamat, eh. Jangan.